Pemirsa, Desa Adat Ketewel Sukawati Gianyar ring rahinani mangkin ngemargiang Sipeng Desa Adat. Sipeng puniki wantah kemargiang oleh Krama Desa Adat Ketewel Kemanten. Juru penyarikan Bendesa Adat Ketewel Iwayan Brata Mausang Sipeng lelungan puniki kantun mapaiketan ring upacara tawur sanes sampun kemargiang dawa gerahinani dibi. Sipeng lelungan pamekas ring Desa Adat Ketewel kemargiang mendasar saking pamutus paruman desa. Antuk punike angge prajuru sampun nyakayang tigang dasa kali diri pecalang sane ngemargiang patroli. Pecalang kesarengin antuk jero pelihan miwah angge sabe ngamolihang amongan ring suang-suang Banjar taler wenten sane sayage ring posko induk sane magenah ring wantilan Desa Adat Ketewel. Ring kanyakan mangkin ngemargiang Sipeng lelungan minakadi pemargi niki wenten kaitnyane ring pemargi pelaksanaan upakara sane kemargiang yang duk ring film kedasem ngupahayu jagat minakadi melarapan untuk tawur sampun kemargiang lan ringgala mangkin khusus ring Desa Adat Ketewel ngomargiang Sipeng lelungan yen bos kenrah mangkin kewastanan isolasi diri. Nah nike titian pelaksanaan kegiatan niki sampun melarapan antuk keputusan paruman desa. Mawit solas Banjar sani ngemargiang Sipeng lelungan puniki kaptiang kramani sida trepti tur anutin puarah-warah sane sampun kamedalang. Ya diastun nenten ngemargiang penutupan margi ring wewidangan Desa Adat Ketewel nanging pasar warung genah usaha krama janten matutup. Satios punike krama duro desa sane nglintangin margi ring wewidangan Desa Adat Ketewel kaaptiang mangde ngawigunayang masker. Antuk pemargin Sipeng Desa Adat puniki dumogi sedaging jagate mangguh kerahayuan saha COVID-19 gelis matilar. Sukma miwah Juliana nguningayang.